Assalomu alaykum Qozog'iston. Mening ati jo'nim Sirim Sag'at. Yoshim 12-da, Nursulton qalasidan keldim. Men o'skanda ancha nimcha dasturlanchi bo'lam. Dombrada o'ynay olam. 30-40 sonday ən bilan dombrani. Dasturlan o'zimga qattinay. Otbasımızda 5 ağayındımız, 2 karındasım, 1 anım, 1 ağam var. Men tağı ınım bolğanı kalayım. Karındasım dasturlanğa qasat oldu. Atı ayım 6-da. Mağan qarap qızıqtı. Kide karındasımdı dayındaldıram dombırağa. Men annen basqa futbolğa qızğam. Kide polağa barıp dostlarım, ağam, men futbol oynaymız. Егер вокал дәстүрлі ән болмаса, сол футболист болғым келеді. Қазақтың футболын дамытқым келеді. Мені осы ән әлеміне әкелген ол менің анам. Әкем де көмектескен, әкем домбыра тартады. Кейде ән айтады. Қазақстан дауысы балалар жобасын жеңіп, анам мен әкемнің үміттерін ақтағым келеді. Жеңем деген сезім бар. Барлығы жеңесің алға деп қолдап отыр үйде. Ең алғашқы үлкен байқауым болғандықтан кішкене қобалжып тұрмын. Көрмей таңдау кезеңінен өтетініме сендім. Мен екі тәлімгер болады деп ойлаймын. Дастан Оразбек, Мардан Арапбаева. Ән айту бағыттарымыз ұқсайды. Сол себепті болады деп ойлаймын. Балама тек қана сәттілік тілеймін, жеңіс тілеймін, тек қана алға. Сырым бұл алғашында дәстүрлі әнмен үйреніп жүр. Ал қазіргі уақытта мен эстрадалық бағытта қалаған дерінен сабақ алып жүр. Өте дарынды бала, міндетті түрде қазылар алқасы бұрлат деп ойлаймын, сенемін. Сіне әдемі костюмін киіп, біздің келесі қатысушымыз келді. Сәлем. Сәлем. Өзіңнің ішкі сенімің қалай? Қорықпайсың ба? Кішкене қобалжу бар. Өз ойым жинақтап. Ең басы өз ойыңды жинақтап, сахнаға, шоуға ішкі сенімділік болу керек. Солай ғой. Мен де сенің ойыңмен қосыламын, Сырым. Сахна сенікі, іштеңгіден қорықпа. Келістік қой? Рахмет. Сахнаға.